tí n bá ń sùn tí mo bá jí ó bá rí, tí n bá ń lọ tí n bá ń bọ̀ bá kúkú rí, tí n bá ń sùn tí n bá dẹ̀ jí ó bá rí. Olórí ayé ni alágbára ni Ọlọ́run tó ga jù, àrán ní bá ní ìṣirò máa rí. Ọlọ́lá ayé ni alágbára ni Ọlọ́run tó ga jù, tí n bá sùn tí n bá dẹ̀ jí ó máa rí. Ọ̀pọ̀ ènìyàn wò mí títí wọ́n sọ wípé òkun ló ń ṣiṣẹ́. Wọ́n ní babaláwo tí mo gbójúlé wí fókó náà gan ni. Ẹlòmíràn tún ní wípé ṣe bí a rí nígbà tó ń lọ. Wọ́n ní a rí lábẹ́ igi ọ̀gẹ̀dẹ̀ kan ò báwo ló ṣe jẹ́. Wọ́n ti gbàgbé fọlọ́run tó ga jayé lọ ló máa ń dára o. Tí n bá sùn tí mo bá jí ó máa rí. Tí n bá lọ mo máa ń rí. Nítorí òun lolùgbàlà ó ṣé ó ṣé ó ṣé ó ṣé ó ṣé ó ṣé ó ṣé. Alágbára ni Ọlọ́run tó ga jù, arán ní bá ní ṣe. Abániṣe yọrí, arán ní bá ní ṣe. Ayé ni alágbára. Kábíyèsí mo gbé ọ̀gá o, mo gbé ọ̀gá o, nínú ayé mi ó ṣeun. Adúró ti ní lọ́jọ́ ìṣòro, òbíríkítí yàtí kọjọ́ ìkúdà ní bàbá. Àdàgbà máa parọ́ òye, Ríbẹ́kà lórúkọ rẹ̀ ò ṣe. Ọlọ́run tí kò yípo padà láéláé, gbogbo ìdílé Jésè mo gbé ọ̀gá. Ìwọ lánàá ìwọ lónìí, arán ní bá ní ṣe mo dúpẹ́. Ọlọ́run tó wà títí ayé ò ṣe ò bàbá. Ọlọ́run láyé mi. Tí n bá lọ, tí n bá ń bọ̀, Bìrìkìtì ajípọ̀jọ́ ìkúdà. tí n bá sùn tí mo bá jí ó Tí n bá rí màá rí Ọlọ́run mi. tí n bá lọ, tí n bá ń bọ̀, máa kúkú rí. Gbogbo ilé Jésè. Tí n